Зильбер, келгенинге сау бол, къууанып тюбедим келгенинге. Тюзюн айтыргъа, Байдымат, кёпден бери мени да бар эди муратым сеннге тюберге, тюбеп ушакъ этерге. Нек? Джанынгы, санынгы, къанынгы, заманынгы аямайын, миллетге керек затланы джыйып айланып тургъанынг ючюн сеннге джюрек разылыгъымы билдиреме, Байдымат. Тамбласында ангылар адамла да чыгъарла, ангыламазлыкъла да чыгъарла. Хар ким ангысына, болумуна, акъылыны джетгенине кёре ангылай барыр. Бек джюрек разылыгъымы билдиреме сеннге, Байдымат эгечим. Мыслям бузулуп къаллыкъды. Сора сен соргъан соруугъа, бу джыр, культура чот дегенинге джууап берейим, Байдымат. Бизни атамы атасы Къазийлени Шенукъа деп болгъанды. Энди аны аталары, андан ёрге къарай джыр чотла къалай болгъанларын билмейме, ариу макъамы болгъанды кесини Шенукъаны. Эртделеде Семенлени Исмайыл бла шохлукъ джюрютгендиле. Ставропольда болгъан краевой олимпиадада барып, юч орунла да алып тургъанды. Аны юйдегиси, Шенукъаны юйдегиси, эки джаш бла эки къыз. Солтанмурат бла Солтанхамит мени атам, эки эгеч да Люаза бла Суратхан. Тёрт сабий да, тёрт сабий да ийнарла айта элле, джырлай элле, назмула къурай элле кеслери. Сёз ючюн, ма Суратхан, бир эгечи атамы, Суратхан, Ёзденлени Альбертни анасы. Ариу макъамы бар эди, харип, аны да джандетли болсун. Аны уллу эгечи Люаза, ийнарла, кесини ийнарларын, бир талай ийнарын айта эди, айта эди, ол заманда биз сабий болуп, эсибизде да тутмай эдик. Аны макъамы ариу эди, джырлай эди. Атамы уллу къарнашы Солтанмуратны макъамы ариу эди, бюгюн кибик эсимдеди «Катюшаны» джырлагъаны. Атам джарлы да кеси назмула да джаза эди, джырлагъан да эте эди, билими джокъ эди. Орта Азиядан джашчыкъ болуп, ол заманда ФЗО деп бир затха алып кетип, быланы 17 джыл болгъан джашчыкъланы, кёчгюнчюлюкге тюшген миллетлени балаларын Джезкъазгъаннга алып кетип, анда да кесин зыккыл этдирмегенлей, къайтып юйюне келип, эки класс билими бла джаза эди, халатсыз джаза эди, къурай эди, джырла да къурай эди. Ол заманда алай хапар айтыучан эди. Къазакъ къойчула джыйылып, ингир сайын быланы къошларына келип, мунга къазакъча, къазакъ эпосланы джырлатып тургъандыла анда. Мен эсимдеди, Тёлеген, Къыз Джибек, ма аллай эпосланы мен къазакъча кесим ангыламайма, окъугъан окъуйма къазакъча. Нек десенг, «Казахстан аялдары» деп журналны ала эди, «Кыргызстан аялдары» деп журнал ала эди. Бир сабий болуп, мен кёзюм джетип окъуй эм. Сора аны барын да айтханым, бу бизни, орусча айтханда, генетика деген болур, къаныбызда келген затды, Байдымат. Сени бир анда башында айтхан Мажит ата деген киши, сени асырагъан киши дединг да, Аллах джандетли этсин, ол мени атам бла экиде туралла. Бир атаулдандыла, атам джарлы Мажит, Мажит, Мажит деп айталла кетген эди. Энди ала бери къайтарыкълары джокъду. Джарыкъ джандетли, биз алагъа тюбер насыпны Аллах берсин барыбызгъа да. Амин, Аллах. Сора ол къан бла кирген джан бла дегенлей, уллу сахналагъа чыгъып, белгили болмагъанлыгъыбызгъа ёретинлей баш эте, къайдам, бир ат белинде, машинада рульде олтургъан сагъатда, бир мийинг солугъан заманда бир аны джырлай-мырлай айланабыз биз да, Байдымат. Эсимде атамы джырлары да бар, ийнарлары да бар. Эркинлик берсенг, джырларындан бирин айтайым. Ай, хайда, тынгылайыкъ. Бу джырны аты «Абулюду». Сёзлерин, макъамын да мы къурагъанды? Огъай, макъамы элде джюрюген. Халкъ элде джюрюген макъамы. Сёзлерин. Ким авторун билмейме, макъамын. Халкъ дейик. О, сёзлерин атам этгенди. Джырны аты «Абулюду». Абулю? Абулю, хо. Тиширыу атмыды ол? Тиширыу аты, Абулю деп. Атамы бир тенги бир къызны джаратханды да, анга айтып бергенди джырны. Джаратып къоярыкъ болурсуз, айтып берейим. Алда кёз, Абулю, кёзюме бир къара. Къыбла аяз бла чачынгы бир тара. Сени кёрген кюнюмден бери тюшгенди, эй, джаш джюрегиме терен сюймеклик джара. Акъ мангылайынгда къыйылгъан къашларынг, табанынга джетип эшилген чачларынг. Ананга ушатып джыйып айланама. Бийчесин сыртланы мен гоппа хансланы. Гюллю-мюллю кёзлеринг, сюйюмлю къабагъынг, бабуш боюнунг, чыммакъ акъ тамагъынг. Санга ушатып тутуп айланама. Къарачай Къобанны кёк ала чабагъын. Сен таулу кишини бир таулу къызыса, чууакълы кёклени джаннган джулдузуса. Эй, эй, сатханнга санаулу, алгъаннга алдаулу, терен тенгизлени къара къундузуса. Сен таулу къызса, тау элде джашайса, таулада айланнган маралгъа ушайса. Эй, эй, мен къарасам да, сен къарамайса, джаш джюрегими джауларын ашайса. Чегетде сайланнган сен ызы терексе, кёкледе айланнган сен сыйлы бёлексе. Эй, эй, джарыкъ дуниямда сени табалмасам, къарангы кёрде сен кимге керексе? Чегет талада сен къызыл боккаса, айлана келип а тау кийик отласа. Эй, эй, джаш джюреклени джоллары бир болмай, чырмала барып а бир джерде тохтаса. Бийчесин сыртында мен джылкъы кютеме, часлада чабаргъа атла юретеме. Эй, эй, кёрюп туралмасам, кёрмей болалмасам, ат белинде сеннге джырчыкъла этеме. Кютген джылкъыларым чатлада джайлайла, маркъа тайлары улакъча ойнайла. Кёк ала кёзлеринг, кюндюрчю сёзлеринг мени джанымы джашаргъа къоймайла. Бийчесин сыртында мен джылкъы айдайма, къанджыгъаларыма къыл аркъан байлайма. Эй, эй, дуния сюймеклигим, ахырат азабым, джаныма дарманнга мен сени сайлайма. Дуния сюймеклигим, ахырат азабым, джаныма дарманнга мен сени сайлайма.